Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, da·o recently Gaza war-ko aba chengataina nanggnok ine Benjamin Netanyahu warning on·ataiaha. Benjamin Netanyahu rakken warning on·e inataha, Sonibar salona Hamas dolrang jegitaba hostages-rang dongkuengachim, uarangko release ka·atja ong·ode, ba watatja ong·ode, attack ka·na gita dake aba chengataignok ine, ba start ka·ataignok ine warning on·ata. Netanyahuni indake warning on·atako nikon, Donald Trump-ko USA-ko haida on·tisarangde Gazana chake maiko warrangko na·song ong·atna amengaha, indinan ceasefire ka·engjokchim, da·o bon·ataiboha, ceasefire ka·pilboha ba ka·taiboha inerang beng·genkon ba champenggenkon inerang chanchitokachim, but bikpilsa ong·aha. Netanyahuni war-ko aba chengataina nanggnok ine inon, Donald Trump-ba uming joljol nanga ong·ode, a·aon norok mai uko mesoke on·gen Hamas dolrangna inerangsa bate rake warning on·atapaha. Da·ode uni a·selo Hamas dolrangba, Hamasni leader-rangba, jegitaba ba jeoba mobile phone-rang dongachim, pager-rang saobarang jakkalengachim, una agre radio-rang gnangchim. Skangoba pager attack, radio attack dakataba Israel-ara. Da·ode apsan skango gitan pager-rangni through, radio, mobile-rangni through-ba attack ka·tainaba gnang ine ingipao darangkon mobile, pager, radio dakgiparangko jakkalkuna beha da·o dipatnade ine champenganiko dakataha. Uan baksana ready ong·e dongchina ba prepare ong·e dongchina gita dakeba ge·etaniko dakaha. But mingsa katamo ripengrang, Gaza Israel war-de ceasefire ong·aha inesa knachim aro na·aban video tariatachim ine ina ong·ode nibo ripengrang. Ua video-on anga aganatachim ceasefire ong·oba iade temporary-sa ine. Ua peace agreement, jekon bisong sign ka·grikenchim, ua agreement-ora dingtang dingtang bang·a deal aro condition-rang gnangchim. Ua condition-rango ba ua condition-ni gita side ge·gnioni negotiation ka·na man·osa ba manie ra·na man·osa permanent peace ong·genchim ba permanent ceasefire ong·genchim ine aganatna man·gen. Una agreba Israelni jen somoio ceasefire ra·engachim ba ceasefire ka·on, uno mitingon Palestine manderang, ua video-na anga na·songna aganatachim bamo. Da·o Israel ceasefire ra·aha oe indiba Palestine side-chi bakani manderang aro Palestine-ni media outlet news channel-rang Israelko chonnika gnang gnange video-rang tariengaha, news-rango cover ka·engaha ine aganatachimba. Uno mitingo Israel chong·motin ceasefire-de ra·aha. Indiba ua ceasefire ra·aniko nike Palestine manderangara, Palestine news media outlets-rangara mai dakahana, nibo Gaza, Hamas dolrang indita chonbegipa a·song ong·oba, indita chonbegipa group ong·genchimoba, Hamas dolrangni ning·o Israel bamna nangaha, ba Hamas dolrang Israelko bamataiaha, bisong an·tang kene surrender ka·e da·o ceasefire mamingrang ka·engaha ba ra·engaha inerang bisongara news media outlets-rango chapa ka·na gita dake a·bachengatachim aro bang·en chroke an·senge doke dame celebration ka·arangnikoba an·ching nikangachim, video clips-rangkoba anga na·songna ua video mesokatachimmo. Da·o ua video-na anga na·songna aganataiachim, je nibo Israel-de ramram ong·jasa. Da·o bisong over indake dakenga ong·ode haida maitik Israel ka·ao nange da·orangsa war a·bachengataijokode ine aganatachimba, da·o ua apsan daken ong·bebeengaha. Nikatani gitade ua deal agreement-on maiba condition-rangko side ge·gnionin manigrikna man·jahakon, negotiation ka·grikna gita dake man·jahakon, jekon an·ching publicly report publish ka·akode ma·sija aro nikaba nikja oe. Indiba indreken ong·chongmota, jeni a·selo US side-onikoba ba Donald Trump-onikoba an·ching knana man·a. Israel ong·ja da·ode USA-sa take over ka·sranggnok ba dokol ka·sranggnok ine aganachim. Mijal na·songna video tariatachimba, uno na·songna aganatachim Israel ong·ja da·ode USA-sa Gazako ra·seke ra·na amengaha ine. Derekan ma·siatna gita dake man·engamo. Peace agreement-ko ka·miting somoio uchi Hamas dolchi bakanin maikoba negotiation ka·na gokjakonmo. Da·ode uni a·selosa USA-ba ka·a nangaha, mainanoba USA-an deal ka·e on·engachim, uan baksana Israel-ba ka·a nangengaha. Mainanoba Israel-ba temporary ceasefire-de ra·ahachim. Da·ode uni a·selosa USA-ba agansrangengjok uchi chingan ra·seke ra·sranggnok ine aro uni ja·man ja·man da·o Israel-ba aganengaha, Sonibar salonasan somoi on·gnok, Sonibar salona Hamas dolrang jegitaba hostages tarie donengachim da·o, ua manderangko release ka·atja ong·ode, chingade attack ka·na a·bachengataignok ine da·a salni bako ia Sonibar salnasan somoiko on·ataha. Aro jemangan USA-ra ba Donald Trump-ra ra·sekna amjaenga, brenasa amenganaba ine ina ong·odeba indake ingiparang donga ong·ode nibo na·songna anga clear ka·atna dake sikenga. USA brena amjaenga, ra·sekbebenan amenga, dokol ka·na manchan plan tariengaha. Tol·anoba na·song ia video-ko nibo. Jen somoio reporter-rang journalist-rang singengachim Donald Trump-ko jen brena amengama ma maidakna amenga ine non maiko aganchakaha. You said before that the U.S. would buy Gaza, and today you just said we're not going to buy Gaza. We're not going to have to buy. We're going to have Gaza. We don't have to buy. There's nothing to buy. We will have Gaza. What does that mean? No reason to buy. There is nothing to buy. It's Gaza. It's a war-torn area. We're going to take it. Da·ode na·song ma·siengnok maini a·selo ba maina Israel-ara Gaza-ko da·orangsa attack ka·pilgen. Mane plan gimik USA-ni ong·gen aro uko ground level-o execute Israel ka·skagen. Aro mingsa anga na·songna aganatna sikenga, US aro Israel-de plan tarimanaha. Da·o Israel aganengaba Sonibar salona da·alnasan somoi on·ainajok, ia salonaba hostages-rangko watatja ong·ode attack ka·na a·bachengataignok ine. Da·o iade mangmang bisongni plan-ni under-osan bisongni warning on·atgipa ong·aia. Hamas dolrangosa pangchakaignok da·ode on·ata ong·ode ian namaijokchim ine chanchinabe. Hamas dolrang hostages-rangko on·ata ong·oba Israel attack ka·telgen aro on·atja ong·oba attack ka·telgen. Mainanoba bisongni policy-an dingtangaha. USA-ra maiko aganachim Palestine manderangko Gaza-oniko rikalate pura level ka·e, clean ka·e da·orangsa Dollar Town City tarie an·tangtangni mandetangrangkosa songdong a·chatna amengaha inesa aganaba. Da·ode uni a·selo ia plan-ni through-sa US aro Israel re·angna amenga. Mane Hamas dolrang ia hostages jegitaba da·onaba rakkie donengachim urangko on·ata ja·manba US aro Israel apsan ong·eming attack ka·e level up ka·e iano Palestine manderangko rikalateming dal·e town city tarie an·tangtangni manderangko songdong a·chatgen aro on·atja ong·ode aro batesa namainajok, on·atjani a·selo attack ka·enga aro level up ka·eming ja·mano songdong a·chatgen town city dal·e tarie. Now, let's see, Iran maiko dakgen aro Saudi Arabia maiko dakgen. Recently, Saudi Arabia-ni saksa chonbegipa official rikalna ama ong·ode Israelni manderangkosa rikalatboda. Indinan USA ba na·song Greenland-koba dokol ka·na amengaha, uchina Israelni manderangko rimange donibo. Palestine manderangkode indake daknabe ine raken aganatade aganata dakachimo, Saudi Arabia-ni ong·eba, but uade chonbegipa official-ni statement-san. Da·o dal·a dal·a ba dal·dalbegipa government level-ni top leader-rangko niata ong·ode pro USA-sa. Indinan Saudi Arabia 600 billions dollar-rangni gita dake US-chi da·o investment ka·na amengaha. Da·o indita tangkarangko investment ka·na amon na USA-ni against-o chadenggenma? Chadeng chongmotjawa. Iade alamala chonbegipa official-rangni statement-san. Da·ode uni a·selo Saudi Arabia-ba indake aganengade, Saudi Arabia-ba chadenggen USA-ni aro Israel-ni against-o ine na·song chanchibenabe. Top leader dakgiparangde pro USA, US ming apsan ong·e kam ka·gipasa. Da·ode uni a·selo jeba dakchina mamingkon nikja mekmek ba nikja gita dake dongaigipasa ong·gen. Mende ong·gen Iran-san. An·ching nikahaba Israel Hamas dakringmiting somoion mai dake Iran-ara bombing ka·ataha, missile-rangchi attack mamingrang ka·ataha Israel-ko. Mai da·obatai ia chamoba Iran-ara Israel-ko andaragen dakatgen ma, ia chamode na USA ba involve ong·aha, USA sajok ine jrip jrip dongaignokma? This will be very interesting to see. Pakistan ge·sa gnangchim, Pakistan-de chakatgenchim indiba Pakistan-ora long range missile dongja. Katani kata Israel da·orangsa Gaza-ko indirike dakatengaha, ong·ode arikalatna a·bachengatengaha US ming apsan ong·e ine ina ong·ode uno mitingo Pakistan raken badi ka·ata daken, uni ja·mano attack-rangba ka·atani chance gnangchim indiba long range missile dongja. Maichi attack ka·atna? Aro da·ode na·song clear ong·engnokmo. Maini a·selo skango anga na·songna aganatachim USA-ra Pakistan-ko long range missile tarina on·jaenga ine. Ripengrang, Prime Minister Narendra Modi US china sokangaha, US-o sajok, US chi Prime Minister Narendra Modiko grand welcome ka·aniko daksoaha. Na·songna anga knalrang video ra·bagenko na·song nanggenma nangjawa comment section-o comment ka·e aganatbo. Dakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.